Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang met khua ôm tuan ƀuôn sang, lŏm ƀing găp khăp iêng, găp đing hmư̆, mơ̆ng sang đung săp blŭ, mơ̆ng ala čar Thái Lan, nao tar ƀar lŏn ala. Snăn hmei mâo mă sa video, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, anăn ñu Y Vũ, ñu mă bruă thuộc về an ninh. Snăn hrơi anai jing, Yuan pia anăn, thứ sáu ngày 12, brơi. Anăn ai ñu brô kuah ưm tơpăn mông. Y Vũ, ñu nao sang Ama Ngâo, plei Tơmŭn, plei Prŏk, xã Ea Kê, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Kơmơi brăng ih lăng video anai. Ngâo. Hiện tại có bên Việt Nam đang qua bên đó cho tiền những người ở bên đó về, anh muốn về không? Về hả? Về đây, nói chung là bây giờ tôi nói này nhá, về đây thì chính quyền không có xử lý đâu, về với gia đình thôi. Còn nếu mà anh muốn về ấy thì Trời ơi, thấy Manon về không? Manon thì Dương ơi, Ma Tuất về đó. Ừ. Bây giờ ấy, thì bây giờ nếu mà Ama Ngâo tin mình á, thì Ama Ngâo về, còn Ama Ngâo không tin thì thôi nhá. Cái này là mình nói thật đấy nhá. Về chính quyền không có xử lý gì đâu. Rồi, ok. Rồi, rồi, thế thôi nhá. Ñu blŭ mbĭt hrăm Ama Ngâo. Ñu laĭ snei, ñu laĭ ƀuh mơ̆ hĕ phung Yuan, ñu laĭ Việt Nam, ñu laĭ đe laĭ tơ Yuan. Nao ƀơi Thái Lan anăn hĕ. Ñu ba prăk, čang brơi phung ƀơi anăn wĭt ñu laĭ. Snăn tơlơi anai drei ƀuh anăn, kơnuk kơna mrô anai drei ƀuh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hrơi tơ Thái Lan anai. Hlăm anăn ăt lŏ lơlan, lơlan ñu pia anăn lăm mơh. Hrơi. Hrơi iâu tơ anai anăn kơmơi brơi lăng video anai brơi ƀuh mơ̆. Hiện tại có bên Việt Nam đang qua bên đó cho tiền những người ở bên đó về, anh muốn về không? Đấy, em ƀuh ñu laĭ. Ñu laĭ hiện tại có người Việt Nam qua bên đó đưa tiền cho mấy người về. Anh có về không? Ñu mŭt Ama Ngâo. Snăn kơnuk kơna ñu mnêč snăk, ih jai anai ñu quan tâm ih, ñu brơi prăk ih, brơi sum ao ih, brơi braih ih, brơi mkuač ih. Ƀiădah jih jang bruă anăn ñu plư ih wĭt đôč. Kơ yua dah hĭn anai ñu pia anăn kơnuk kơna Mi dưm leh hlăm danh sách ñu pia anăn danh sách đen. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam đàn áp tôn giáo xuyên quốc gia anai hĭn msĕ si ñu đàn áp Y Quynh Ƀuôn Dap. Hrơi 12 hrơi anai. Lơ 12 hrơi 6, lơ 12 mlan 7. Truh kơ lơ 15 anai ñu ra tòa Y Quynh Ƀuôn Dap. Snăn ñu pia anăn lu đài, đài Á Châu, đài VOA, đài lu đài ah, lên án kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Sau đây là tin tổng hợp phó về ngày 10 tháng 7 năm 2024. Trước phiên tòa quyết định về biện pháp dẫn độ ông Y Quynh Ƀuôn Dap về Việt Nam tại Thái Lan vào tuần tới, chuyên gia Chanathip Tatiyakaroonwong của Ân xá Quốc tế Thái Lan nói nguyên văn trong thông cáo ngày 10 tháng 7 rằng cơ quan chức năng Việt Nam từng có lịch sử lâu nay về việc bách hại mang tính phân biệt chủng tộc và bạo lực đối với những người dân tộc bản địa Tây Nguyên, gọi là người Thượng. Thái Lan sẽ vi phạm nghĩa vụ không giao trả người nếu như chính phủ Bangkok chấp thuận yêu cầu dẫn độ lố bịch mà chính phủ Hà Nội đưa ra. Snăn drei ƀuh leh. Ñu čang ba Y Quynh wĭt Việt Nam dih. Anăn ñu hrơi mbĭt lu phung phái đoàn ñu hrơi tơ Thái Lan anai. Tui si drei hmư̆ leh sa video msĕ si Y Vũ ñu laĭ tăn, êmuh Ama Ngâo ñu laĭ. Ƀuh mơ̆ phung Việt Nam nao ƀơi anăn hĕ, ba prăk. Leh anăn brơi prăk, brơi tơ ih wĭt ƀơi Việt Nam. Ñu êmuh Ama Ngâo, Ama Ngâo laĭ, Ama Ngâo ƀu blŭ ôh ñu ôh, wĭt ôh ñu plư đôč. Snăn kâo hmư̆ anai hĭn, sapăn čô. đăng ký wĭt ti Việt Nam dih. Snăn tơlơi anai drei ƀuh sa mơ̆ng tơlơi ênguôt kơ anăk Đêga drei. Ƀiă mrâo anai kâo hmư̆ mơh. Ti Mi dih quan tâm leh anăk Đêga drei dôk ti Thái Lan anai. Yua dah mơ̆ng bruă Y Quynh anăn, leh hlâo kơ bruă Y Quynh anăn. Kơnuk kơna ñu pia đàn áp xuyên quốc gia, drei ƀuh leh. 2017, drei ƀuh leh pô. Ñu pia anăn ñu mă leh. Msĕ si sa čô mnuih ti Nga dih. Ti Berlin dih. Ti anôk ñu pia Đức. Tal dua ñu mă ti Thái Lan, 2019. Leh truh 2023 ñu mă ñu pia Thái Văn Đường. Truh 2024 ñu mă Y Quynh. Snăn yơh. Yua dah arăng ñu pia anăn gây áp lực kơ ñu, ñu brei iâu wĭt jih jang anăk đĭ tị nạn anai, čang brei mâo tị nạn kiện cáo ñu ôh. Tơ anai msĕ ngày mùng 8 tháng 7 năm 2024, truh ngày 12 tháng 8 năm, tháng 7 năm 2024 mơh, arăng họp ti anôk Geneva dih. Yua tơlơi người dân tộc bản địa hlăm 17 blư̆ kơ leh mơ̆. Snăn bruă anai ti čar Mi dih arăng srăng quan tâm drei. Arăng srăng hưn dah kơ UN kơ tơlơi anăk Đêga drei tơjuă ngă sat. Đa ka mâo ƀat ôh anai arăng thúc đẩy čang brei mâo ƀat. Đa anăn msĕ si anăn ka phỏng vấn arăng thúc đẩy UN čang phỏng vấn. Đa anăn msĕ si anăn phỏng vấn leh leh, ka mâo nhận arăng thúc đẩy čang brei mâo pô nhận. Yua, čang nao tal tlâo. Ƀiădah lu ayŏng adei drei ƀu thâo ôh bruă anăn. Leh mă bruă wĭt kơ Việt Nam. Arăng kĭ lŏ si tơlơi jing. Tơlơi anăn jing tơlơi mplư đôč. Snăn ih ƀuh leh ƀuh mơh hă phung Việt Nam nao ti Thái Lan anăn, ba prăk. Čang iâu wĭt phung ih ƀơi anăn. Anăn yơh mơ̆ hing ƀơi klă ƀơi lăn ala dăp ngư Tây Nguyên dih, ƀơi Việt Nam dih, ƀơi krĭng Gia Lai, krĭng Phú Thiện, krĭng xã Ia Kê anai dih anăn. Lĕ anăn ƀơi Thái Lan kĭ wĭt leh yơh, ƀuh ñu mplư. Ƀiădah tơ anai ka mâo kĭ ôh, ayŏng adei. Tơdah ñu, tơlơi si ñu kâo anăn kâo kĭ wĭt anăn, ñu phải đáp ứng nhu cầu kâo. Thứ nhất, ñu pia tơ kĭ tự do bản địa. Thứ hai, ñu kĭ, ñu rút khỏi tuyến 17, ñu wĭt kơ Hà Nội ñu dih. Jih jang phung mă bruă kơnuk kơna ñu. Leh tal tlâo, ñu pia ñu kĭ hră anăk Đêga drei tự quyết, leh tự trị. Mâo mâo ôh lĕ anăn drei anăn dôk tơgŭ tơlơi phiăn ñu lŏ nanao, dôk tơgŭ tơlơi phiăn ñu nanao, tui si dŭm hră ñu čih hlăm tơlơi Aê Diê blŭ Y-Rôm kdrêč 6 êlan 16 ñu čih klă leh kơ drei. Snăn drei dôk tơgŭ tơlơi phiăn ñu đôč. Si đăm dôk ngă tơngă hlŭn ñu. Mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai dŭm 49 thŭn leh, ƀiă truh kơ 50 thŭn. Hlăm anăn ñu ƀuăn dŭm 40 thŭn đôč, ñu mă lăn ala anăk Đêga drei ñu, ƀiădah ñu wĭt yơh, ƀiădah anai hĭn ka ƀu wĭt ôh. Anăn tơlơi anăn mâo sa tơlơi bi kơnăl mơh ƀuôn sang drei. Hlăm jih jang tơlơi anăn drei ƀuh. Tơdah ih wĭt ih dôk ngă hlŭn ñu, tui si ñu čih hlăm anai, hlăm Y-Rôm kdrêč 6 êlan 16, hlăm tơlơi Yuăn ñu lač snei: Anh em há chẳng biết rằng nếu anh em đã nộp mình làm tôi mọi, đang vâng phục kẻ nào. Tôi mọi có nghĩa là hlŭn kơ tơlơi tơgŭ tơlơi phiăn kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu čih tơlơi đe hơai, amâo djŏ snăn ôh, diih amâo thâo hĕ, tơdah diih jao diih pô čang gưt asăp kơ sa čô mnuih, snăn diih jing hlŭn kơ pô diih gưt yơh. Thâodah kơ tơlơi soh atăt kơ tơlơi djiê, amâodah kơ tơlơi gưt asăp atăt kơ tơlơi kpă ênô. Tơlơi đe anai kâo ka thâo săng mơ̆, kâo đe mơ̆ ka thâo săng ah. Tơlơi Yuăn ñu čih mthê ƀiă tơlơi Yuăn ƀăn dĭt Yuăn. Ƀiădah ñu lač tăn drei gưt asăp kơnuk kơna, kơnuk kơna Cộng sản jing drei hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Răn lăn ala drei mơ̆ng thŭn 1946 leh. Ih ƀuh mơ̆ ih thu hĕ, kơnul hĕ. Thŭn 800 ñu, thŭn kiêng ñu 38. Ñu djiê anăn thŭn 1948. Đơ lăn ia hmam dê čô, ia đa pia anăn čơ̆ siăng krăm tâo ñu yơh pô ƀiă anăn. Yơh. Leh ai khua drei, djuai ana drei, mĕt khua drei phŭn tô anăn Y Pham Êñuôl, leh Y Nay Luet, ƀơi mơ̆ ñu djiê jih, leh Sơr Kơk ñu djiê mơh, Anai hĭn mơ̆ mơ̆ dŏ pơ čar Mi dih đấu tranh anai dih ñu lĕ si ngă. Phung dŏ pơ Mi dih lưu vong ñu lĕ. Kẻ xấu, kẻ phản động, lật đổ chính quyền ñu lĕ djơ̆, ñu lật đổ chính quyền năm 1975 ngày 30 tháng 4 ƀu mơ̆. Ñu lĕ trei. Sa anai ih lah lăn, lăm, hrơi ƀơi anai mơ̆, lŏ hrơi lŏ mơ̆. Msĕ si wu lĕ tơ ñu ngă kơ an ninh ñu lĕ anŭn. Ƀu mơ̆ hă. Phung Việt Nam nao pơ dih hă, ba prăk, djă ba prăk. Brơi tơ ih čang ih brơi ih wĭt. Ih wĭt mơ̆ hă, lĕ pô čang wĭt. Kĭ wĕ người dân tộc bản địa. Kĭ wĕ người dân tộc tự trị, tự quyết. Kĭ wĕ ih wĭt mơ̆ tuyến 17, tơ Hà Nội dih. Kâo wĭt mơ̆, kâo đăng ký mơ̆. Mă Sơn đăng ký mơ̆. Làm gì có chuyện mà tự nhiên đi đăng ký về làm nô lệ chúng mày hả? Không có chuyện đó đâu. Cái thằng này nó ngu ngu chứ không có học, nhưng mà nó còn nguyên các bạn ơi. Cái đầu óc còn nguyên, mà mấy cái thằng đi ăn học á, mấy cái thằng đó là gọi là cái thằng bị tẩy chay hết rồi, bị nhồi sọ hết rồi. Như là Lan Lâm các bạn, như là Nay Y Lương các bạn, như là Y Thiếp. Bọn nó, bọn nhồi sọ hết rồi. Nếu mà cho chúng tôi về á, từ Thái Lan về Việt Nam phải ký. Thứ nhất, ký giấy tờ trả lại đất đai cho chúng tôi từ tuyến 17 đến nay. Thứ hai, ký người dân tộc bản địa và ký tự người dân tộc tự chúng tôi tự quyết, tự độc lập là chúng tôi sẽ về. Tôi về ngay bây giờ, lập tức về luôn. Nếu không ký, thằng này nó, mấy thằng khùng mới đi về á, làm nô lệ chúng mày, bố mày không có nô lệ cho chúng mày đâu, không có về đâu. Không bao giờ về. Đến khi mà nhà nước Đêga độc lập, tự trị, tự quyết là Ma Sơn sẽ về ngay nhá. Mấy ông ngừng đi cái trò mà lừa bịp, kêu gọi người tị nạn về trả tiền cho ít gạo, ít thóc. Dẹp mẹ đi cái trò đó đi nha. Cái trò đó trò ngày xưa rồi, thời xưa rồi. Mà cái trò đó là mấy cái thằng gọi là không hiểu biết về chính trị, không hiểu biết về cái thân phận người Đêga. Phải không? Mới về chứ bố mày là không bao giờ về đâu, bố ở nhà. Hả? Bố chờ đợi là đến khi đất nước Đêga độc lập thì bố mới về. Nha. Snăn, Jrai New Free, bơni laĭ jăk lu. Jăk lĕ mơ̆ djŏp mơ̆ năng ih pô lĕ čih tơgŭ anŭn lĕ pô Rukam Pha. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu.